Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 43 pan 48 ciang. Na vengte it unla, na galte mudah un, ci-in a kigenna thu na za khin uh hi. Ahi hangin ken kong genin ah, na galte na it unla, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Tua hileh vantunga om na Pa uh tate na hi ding uh hi. Bang hang hiam cihleh miphate le misiate tungah ni tangsak a, midikte le migilote tungah guah a zusak hi. Tua ahih manin no hong itte bek na it uh leh bang phattuamna ngah ding na hi uh hiam? Siahdongte nangawn in tua bangin hih uh hi lo ahi hiam? Na sanggamte bek uh hopih le uh cin midangte sangin na hoihzawkna uh bang om ding ahi hiam? Gentile mite nangawn tua bangin gamta uh hi lo ahi hiam? Tua ahih ciangin vantunga om na Pa uh a kicin mah bangin note zong na kicing ta un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.